bin Nynke Geertsma en ik wenje yn Amersfoort. No, ik hâld al fan jazz sinds ik 8 jier âld bin of sa. En ik ha eigentlik al myn hiele libben allinnich mar nei jazzmuzyk lústere. Ik sjong no, tink ik, 10 jier, wêrfan 5 jier mei myn fêste band, Dutch Street. Froeger, doe't ik lyts wie, doe hiene we altyd yn de auto in kassettebântsje. Âld en nij fan Fryske grûn. Tink oan my. Doe kaam ik eigentlik op it idee om sels ek jazzstandards te fertalen, mar dan noch net nei it Frysk. Amersfoort, jij moaie stêd. En it idee is om dat ynkoarten ek yn it Frysk te dwaan. En dit is eigentlik myn stamkroech en ik treed hjir ek wol geregeld op. No, ferleden jier kaam ik der eigentlik pas echt goed achter dat it Frysk in hiel moaie taal is. Sa as balstjurrich en bjusterbaarlik.